Some family for Africa don destroy the life of their children for abroad here. They don scatter their children marriage because of their selfish interest, because of greediness, because of open eye. Children for abroad here, they no want to stay husband house again. Even some men also, they no even want see their wife with their two eye again. Many women dey cry. So many innocent women are being destroyed because say their mother, their father, their siblings dey greedy. So many men have been destroyed because their father, their mother, and their siblings dey selfish. Husband and wife no dey respect each other again. So many men, their life don destroy because their wife don frustrate them. So many women, their life don destroy because their husband don frustrate them. Why all these things dey happen? Because of their extended family from Africa. Make una leave una children, make dem stay husband house. See one woman now wey be say after how many children don give her husband, the man tell am say e no want again. The man drive am say go your own way, make dem separate. As I dey talk to una now, dem don separate. This man no see anything talk say this woman do am. Why? Because the family say, my son, you no go just fit continue with this woman. E just dey give you only girls, girls. And secondly, the way we were before you marry her, we are not like that again. Then now, born boy bounce to him mother too. What is really going on with una for Africa there? Can you people let your children in Europe live peacefully with their wives, with their husband? See, so many men don dey frustrated. Their wife don frustrate them. Why? Because their family dey tell them, my daughter, we need money. My daughter, we wan do this one. My daughter, we wan do that one. Some parents dey for that Nigeria there wey be say from one meeting to another, ìyá ẹgbẹ́, chair lady, chairman, their children dey suffer for here. Wetin be una problem? It is enough. Make una let una children stay husband house. Our women, many of them no dey respect their husband again. Our men, many of them no dey respect their wife because of una. Make una stop. Make una stop, wicked people. So many people come out from wicked family. Make una leave una daughters, una son, make dem enjoy their marriage. Una own don dey too much. Make una free una daughters. Africa, free your children in Europe. Free your sons and daughters. Let them enjoy their marriage. Let them enjoy their marriage. Father and mother, you people are frustrating your children. Siblings, you people are frustrating your sisters and brothers. Let them live peacefully in their marriage. Greedy family, make una leave una children alone.